Kompañia esportadór sira iha rai-laran presiza preenxe rekizitus merkadu internasionál hodi bele esporta produtu ba iha rai-liur. Daudaun ne'e governu servisu hamutuk setór privadu iha Timor-Leste atu bele hasa'e kresimentu ekonómiku iha rai-laran liuhusi produtu sira ne'ebé mak kompañia sira esporta ba rai-liur, maibé presiza preenxe rekizitus, liuliu sertifikasaun merkadu internasionál. Nune'e tersa ne'e Ajénsia Promosaun Investimentu no Esportasaun Trade Invest realiza workshop hodi fahe informasaun ba setór privadu sira oinsá bele asesu sertifikasaun internasionál hodi bele esporta produtu ba rai-liur. Tanba ne'e workshop ida ohin ne'e importante tebetebes ba ita-nia setór privadu nasionál, liuliu ita-nia esportadór sira. Sira programa workshop ida ohin la'ós de'it atu introdusaun, maibé sira mós fó kapasitasaun ba ita-nia setór privadu sira. I tanba Control Union ne'e rasik sira iha esperiénsia, sira tama ona iha 80 nasoens, atu fasilita rekizitu saida de'it maka esportadór ida atu bele nia produtu halo esporta ba rai-liur. Nune'e mós jerente Kooperativa Kafé Timor, CCT, hateten, durante ne'e CCT mós halo ona esportasaun produtu balun ba iha rai-liur, tanba hetan lisensa ona husi Diresaun Karantina Bioseguransa husi Ministériu Agrikultura, Peska i Pekuária Floresta. Ha'u hanoin, durante ida-ne'e CCT halo esportasaun ba produtu agríkola lubuk ida, liuliu maka kafé, i tuir iha baunila, iha pimenta, iha gravinho no kakau. Maibé ita durante ne'e halo esportasaun ne'e, ita uza permit export husi Ministériu Agrikultura, Peska i Floresta, Diresaun Karantina i Bioseguransa mak hasai. Maibé, ao mesmo tempo, agora daudaun ne'e ita-nia kompradór sira, sira mós komesa husu ona ita-nia sertifikadu ida ne'ebé mak mais importante liu maka fitossanitáriu ho sanitáriu. Ne'ebé presiza tebetebes. Sé mak hasai be sertifikadu ida-ne'e, ne'e husi governu RDTL ne'e duni, liuhusi ministériu sira ne'ebé mak relevante, ha'u hanoin inklui Ministériu Agrikultura, Peska i Floresta, iha Diresaun Karantina i Bioseguransa, no mós husi servisu hamutuk ho MCI. Ne'ebé sertifikadu sira-ne'e importante. Daudaun ne'e produtu sira ne'ebé mak kompañia sira esporta ba rai-liur maka hanesan kafé, vanila, pimenta, gravinho, kakau no seluk tan. Enkuantu kompañia sira ne'ebé mak daudaun ne'e preenxe ona rekizitu merkadu internasionál hodi esporta produtu sira ba rai-liur mak Acelda no CCT. Aleinde ne'e, kompañia sira seluk kontinua halo preparasaun hodi bele preenxe rekizitus nune'e bele hetan sertifikasaun. João Bosco Dias, Romualdo Neves, GMN.